Ja, was hammer denn do? Alles in Grün, sin des Gegner? Aha, do schau her. Ein Gefangenenlager. Alter, wie mach ich des? Hey, who is that? Who's out there? War nix. Who's shooting? Come on, help us! Get us out of here, man! Cook, is that you? Ja, zumindest wissen, dass ich do bin. They're gonna kill us! I'm taking damage! Help! Get us out of here! They're about to execute us! Ja, wart, wenn ich runnerkomm. Geht der Breckert. Du Lümmel. Wo is er denn? Who's out there? Who's shooting? Come on, help us! Get us out of here, man! Was sagt er? Wie geht denn runner? Ah, do. Cook, is that you? They're coming for us! They're gonna kill us! Who are you? Who's this guy? Drop your weapon! Ich immer, der Randalierer. Suit. Ich hab ihn dort erschossen. Who's this guy? He's got a crossbow! What's with the suit? Hands up! Are we sure he's one of ours? You! It's just one guy? I see him! Maneuver him! Wait, he's one of Cole's guys. Befreit. Yeah! He's alone! Wo is der andere? Hey, you! Let us out of here! We're safe, boys! Open the cells! Hey, Boys, da bin ich. The switches are in the control room. Wart einmal. Hurry, bro! Hurry! Ja, der hat die aufgelöst. You gotta get to the control room. The switch in the control room. Wie schaut denn aus? Braucht einer Ersatzteile? Don't leave us here. Hit the switch, open the doors. Who are you? Who's this guy? What's with the suit? Did Cook send you? Der Kontrollraum. Are we sure he's one of ours? Ja, ein Locus hab ich gefunden. Just one guy? Wait, he's one of Krone's guys. Kill them all! Yeah! He's alone. Eine Flinte. Get us out of here! We're safe, boys. Intruder alert. Intruder alert. Magistrate security notified. Switches are in the control room. Freunde, außer doch. Die Freiheit ruft. We're coming for you, bro. Come on! Let's go! Hurry! Ja, so, wie rennen die? Die rennen wie die Besoffenen. Went up 100-fold. There's talk of level 5 infiltration. You did it again. Son of a bitch, you're good. We're working on a real challenge for you, but for now, get up to the train platform. Delta Bat's gonna need medical attention, so they'll need to evac from there. So we've been digging through all this intel that you hacked. Listen to this. I've always known Krone has been running a huge munitions operation for years, but now we know exactly where this thing is. If you can get inside and take care of business, this could be the tipping point to getting us to Krone. For now, find some transpo and head south. I've got reinforcements coming to rendezvous with you. Ja, Mann, is ja gut. Das schaut aus wie ein Bahnhof, hä? Ein Verladebahnhof. Und kein Schwanz da? Dafür kriegen wir ein Moped. Ganz gut. Neural systems online. Initiating neural stimuli. I got your message. A business proposal, huh? I'm intrigued. See you at 8. Okay, Burm, mit dem Moped geht's weiter. You're making good time, but stay sharp. The magistrate has these roads locked down. Wo geht denn hin? You'll rendezvous with reinforcements at the plant entrance. Geht das? Ein Rendezvous, auf das freu ich mich. Aha, da hinten schon. Ja gut, gehn mer jagen. Jetzt bräucht ich erst mal Deckung, gell? Ja, da hab ich schon gerochen. Exercise caution. Ladies, nicht mit mir. Alter. On the ground! Ja, das Blöde is, die fressen Kugeln, gell? Und zwar noch und nöcher. Ja, Treppen. Er möcht allerdings da viere irgendwo, gell? Laut Radar. Aha. Oh. Haben wir ein Moped? Nee, gut, oder? Gehen wir zu Fuß. Ist doch gesund, oder? Ja, jeder Hamperer. Pass auf, in den Arsch. Ja, wie schießt denn du? Ja, wie klappt das? Wo ist jetzt? Alter, zwei sind das. Ach, da oben. Ja, der möcht da viere, oder? Tät ich sagen. Da ist ein Moped. Enemy Checkpoint. Die Knarre. Ja, schön, das, wo darf ich? Aha. Ja, der wird wahrscheinlich umspringen, gell? Pass auf. Jetzt muss ich. Ja, mit den Zeitlupen. Oder Zeit anhalten, besser gesagt. Zeigt das. Und da muss ich mit Karacho da umspringen. Sag ich mal. Vorsicht, ab geht's. Mit Karacho. Ja, was sind das? Ein Scharfschütze. Fünf, oder? Fünf bis sechs, sag ich mal. Incoming threat detected. Was sagt er? Wer kommt? Sentry. Oh. Scheiße, was soll das sein? Ja, das überlebe ich nicht. Mann. Bräucht ich jetzt einen Raketenwerfer, gell? Den hab ich nicht. Scheiße. Ja, Freunde. Kommt, ich verlaufe. Moment, noch einer. Dieses Hirn. Ja, und jeder vorn wird lästiger, oder wie? Der wird natürlich ewig vereinschicken, gell? Scheiße, wohin? Pass auf, einmal speichern. Ab durch die Mitte. Jetzt die Frage, ist da drüben ein Raketenwerfer? Bei der Sache, gell? Dann hätte ich vielleicht noch eine Chance. Tatsächlich, schön. Geil. Dann wirf ich halt. Dem geb ich. Pass auf, das mach ich zunder. So schaut's aus, Blechhiwi. Gibst auf? Jetzt aber. Er ist auch geflogen. Jetzt nimm ich allerdings, warte mal, mach ich so mit. Einmal voll. Randvoll. Oh, schau noch. Und jetzt gehen wir. Ja, die Richtung. Wobei, geh erst mal aufs Klo. Wobei, ich mag nicht. Da hat schon einer geschissen. Oh Gott, ich seh's schon. Ein Weitsprung wird gefordert. Pass auf, einmal speichern. Und ab damit. Jawohl. Da fliegen die Zahnlotten. Was haben wir da? Zu. Gut überzeugt. Die Richtung. Engaging hostile. Hallo Freunde. Scheiße. Mein Fehler. Bumm, ich sitz in der Scheiße. Vier Gegner. Haben wir gleich. Holding! Ja, Mann, schau mich um. Da ist er. War er. Hostile spotted! Wer? Enemy down! What's your status? Need backup here now! I got him! Da kommt er daherkompelt. Ja, ein Camp. Brauch ich da was? Die Knarre hab ich auch dabei, gell? Aber noch nicht hergenommen. Oh. Nachschlag. Wie viel sind sie? Fünf. Jawohl. Ein Plasmagun. Bist du? Noch nicht, gell? Der lästige Deiwel. Schon paar auf die Schnauze. Das hilft schon. Was ist jetzt? Ja, was möcht er? Möcht er mich umzingeln? Hallo jetzt. Drop your weapon! Leider nach hinten losgegangen. Was haben sie denn dabei? Nix.